wa maũvoo. Vilingi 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 wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mwangangi kũvũthĩĩsya ĩvithũkĩa ya ũlei Tharaka Nithi, aiweta mĩtuo ĩĩ nĩtonya kũthothea ithokoo. Ngilu kũtũla mũtĩ ndongoi sya Ũkamba kũvũthĩĩsya ĩvithũkĩa ya thangila kuma kwĩ aĩthi ma ngamĩle. Ndongoi sya amwaitũ kuma kaũndĩnĩ itatũ sya Ũkamba kũtĩsya kũthakya mũtalatala wa kũvetangwa kwa SHA. Na seneta wa Kilifi kũweta mĩĩ ĩla ĩkũvukũwa kwa Binsaro ti ya ekali ma Kilifi, ĩndĩ nĩ ya kũasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnenganĩlya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo ya ũmũnthĩ, we wĩona katĩ wa walany'o wa ũiiti wa SHA na ũla wa NHIF nĩ wĩva ũtonya kũtethya mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya? Katĩ wa walany'o wa SHA na ũla wa NHIF nĩ wĩva ũkwona ũtonya kũtethya mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya? Wĩtũma maũsũngĩo maku kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumanĩa kĩko kya mbũlĩli kũvithũkĩa ũmbano wa ndongoi sya ũlei kũya Tharaka Nithi mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũla ũnatongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, aiweta mĩtuo ta ĩno ta mũisyo mũnene na nĩ ĩvia kũvuĩa mbeũ ya ithokoo va nthĩ ya Kenya. Mwangangi nĩwatũla mũtĩ mũnini wa President Kithure Kindiki o vamwe na silikalĩ kwa kĩko kĩu o vamwe na mĩlati ĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya yumya wĩtano wa mũuo na wĩw'ano katĩkatĩ wa ene nthĩ onthe. Ben Mũsaũ nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Aineenea kũya Mũthwanĩ Mavoko, Mwangangi Kilonzo nĩwaumanĩa kĩko kya mbũlĩli kũvalany'a ũmbano wa ndongoi sya ũlei kũya kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ũmbano ũla ũnatongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Mwangangi aikany'a mĩtuo ta ĩno nĩ mũisyo mũnene kwa nthĩ, nĩkwĩthwa nĩ ĩvia ya kũvuĩa mbeũ ya ithokoo va Kenya. Hapa Tharaka Nithi nimeona watu wanaorganize vijana, nikaona vijana wametumwa kufanya kelele. Sijui hiyo ugonjwa imetoka wapi katika this region. Even when you do not want the somebody in front of you, wacha aseme yake na wacha aende, si ndio? Lakini ile tuliona jana kule Tharaka Nithi, I don't know why this government is so scared na everything. I'm talking about the national government. Mwangangi aikonany'a ithokoo ithi na mũnini wa President Kithure Kindiki o vamwe na silikalĩ nĩwamatũla mũtĩ kwa kĩko kĩĩ, o vamwe na mĩlati ĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. Somebody in the name of a whole deputy president of the Republic of Kenya amekuwa akitembea kila mahali, anabeba mamilioni na mangunia na mandege na magari in the name of economic empowerment. There is no country on earth. Na wengi wenu nimesikia mnatoka nchi za ng'ambo, nchi ambazo zimeendelea. Hakuna historia katika ile nimesoma tunafanyanga mambo kama haya inafanywa na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza. That is not the way to go. The way to go is let Ruto amekuja hapa mara mingi. Na hata even at the height of killing our people, abducting our people, hakuna mahali hapa amekuja tunamfanyia kelele. Ndongoi ĩno nĩyaumya wĩtano wa mũuo na wĩw'ano katĩkatĩ wa ene nthĩ onthe. Na wakifanya hivyo kwa mara ya pili, basi sasa, I don't know, Kenyans will decide what happens, because that is very unfair. Tuache. What happens, suppose we wake up tomorrow and Kalonzo Musyoka is the president of the Republic of Kenya? Kindiki atahama Kenya hii? Tuachane na hiyo. Na Wakenya wote tukuwe kitu kimoja. We need to live with a lot of peace, harmony, respect to one another. Sio vitu kama hizo, viongozi wanaenda mahali, eneo fulani ya nchi, inakuwa ni lazima vijana watumwe. Badala ya muwapeleke NYS, muwapeleke mahali pengine, mnataka kuwatumia vibaya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Charity Kaluki Ngilu, nĩwatũla mũtĩ atongoi kuma Ũkamba kwa kũvũthĩĩsya mathĩna ala mekũmbĩlĩte ekali ma Thangila kũya Mũtha ala manavithũkĩiwe na mĩsyĩ yoo kũvĩvw'a nĩ ala makwĩsilĩlw'a kwĩtha me aĩthi ma ngamĩle na kũlasimĩka kũsembea wĩvitho. Aineena kavindanĩ kala wamathokea na kũmanenga ũtethyo, Ngilu nĩwenda komitii ya ũseseei vamwe na minista mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwĩkĩĩthya nĩmamantha ũsũngĩo kũkony'a ithokoo ii syĩ katĩ wa mbaĩ ya Akamba na aĩthi ma ngamĩle. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Ũla ũnaĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwatũla mũtĩ atongoi ma Ũkamba kwa kũlekelelya vanene mũuo wa ene nthĩ kĩsionĩ kya Thangila, na ĩla ĩ Mũsenge wodinĩ ya Mũtha Kitui kya Ĩtheo, vala ene nthĩ asu manasembie na kũtia kwoo kumana na ũvungũlu wa mũuo, vala aweta kana nũkwosya ĩtambya ya kũneenany'a na minista mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na nzama ya ũseseei Kitui kũtũngĩa mũuo kĩsionĩ kĩu vamwe na mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Ũtetheanĩsya naku mavata ma andũ ma Mũsenge. Nĩnamanya ndwĩw'ĩa, na nĩkũtavya o nakwa ndiw'ĩa. Nĩnasyaa-ĩ, kenda ũthaĩw'e kekata. Nũndũ kũsisya andũ maku maithĩna, kũsisya andũ maku mayumw'a kwoo, na taisye mũvaka witũ na andũ ma Somali wĩ kũasa na Athi River. Kwanza ithyĩ tũvakanĩte na Athi River, tũivakanĩte na Asomali. Asomali meĩkata kũ? Ĩndĩ ũndũ nekala vaa na natavw'a nesa ki nĩ mheshimiwa wenyu, kana ve mũndũ wĩ vaa ĩũlũ ũvĩtĩlaa vaa na no mũũneena mũilea ũneena, aithi aikomana na Asomali ayosa mbesa, na amina osa mbesa isyoka. Na mũithi ũmũtavya ũyĩthĩ ona ndethukĩĩsye. Ngilu aweta kĩĩ kavindanĩ kala wathokea ene nthĩ asu na ala manavĩvĩsw'a mĩsyĩ yoo na kũlũngw'a kwoo nĩ ala makwĩsilw'a kwĩthĩa me aĩthi ma ngamĩle, na yu mevithĩte kĩsionĩ kya Mũsenge, vala manengetwe ũtethyo wa ũkomo nĩ andũ ma ngoo nzeo, vala Ngilu wamathokea na ũtethyo wa syĩndũ sya ũkomo na mavati. Ĩndĩ nũndũ nĩneew'a mheshimiwa wĩ tayari, nĩtũ make an appointment, nĩtuma vaa, we will go and see Murkomen. We will go and see the county commission, na tũmwĩe kĩndũ kĩĩ maũngamye. Na malea kũũngamya, nenyu nĩngĩ tyo nginya tũkesũĩe. Ona katiba yaĩtye ũu. Katiba yaĩtye ukiona mtu ameingia kwako, kwanza ni kujipigania mwenyewe. Hiyo katiba imeturuhusu. Ngilu nĩwaweta mũuo ũkasyokea kĩsionĩ kĩĩ aĩthi ma ngamĩle na ala mevithĩte kĩthekanĩ kya Kitui South Game Reserve makuthũlwa vu kya vinya, aiweta ethĩa kĩu kĩitonyeka, we na atongoi ma wendi mũseo vamwe na ene nthĩ makakwatĩanĩa kũsukumĩa asu nĩmevetanga kĩthekanĩ kĩu. Ũndũ maĩle ũthũkũma. Nyie nĩ na andũ, nĩ inyw'ĩ mwĩthwa ngoonĩ yakwa kĩla mũthenya. Nyie mwĩthwa ngoonĩ yakwa kĩla mũthenya. Mathĩna menyu methwa ngoonĩ yakwa. Nĩtatie kũkoma ũtukũ nakũlya, kana mũkũlya na ii syana syĩkomanga ata? Syĩkoma pa? Aa-inya maikwete ũĩ? Yu nyie nakwata kana ũu na tũingũkwa ĩ nũũvw'ĩkĩa syana ĩ, kana kakoma ata? Na ve andũ mailyĩ vaye, o asu a mũkomini, o county commissioner, o governor, ĩndĩ vai ũmwe ũkũmanya mathĩna menyu. Mũsomali ele ũtũngwa kwake nĩkĩ? Na Mũkamba ayĩkala kwake. Wala waisye twĩthwe na kũndũ kwĩ kwa Somali, kũũ nĩ kwa Oroma, kũũ nĩ kwa Kamba, kũũ nĩ kwa Ĩkũyũ, kũũ nĩ kwa Mbaluya, kĩla mũndũ wanengiwe vala vake. Nĩw'o kana tiw'o? Na malete ĩkala kwoo nĩkĩ? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mutha, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ndongoi sya mwaitũ kuma kaunti itatũ sya Ũkamba nĩsyatĩĩsya kũthakya mũtalatala mbungenĩ wa kwenda walany'o wa ũiiti wa SHA kũvyaĩwa ĩtheka. Maineena Masakũ ĩsesonĩ ya kũkĩlya mwaitũ, ambunge aa evo Rose Museo wa kaunti ya Makueni, Joyce Kasimbi wa Masakũ na wa Kitui Irene Kasalu measya kana walany'o ũũ wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno kwa ene nthĩ vandũ va kũtatwa mathĩna. Maiweta kana mbesa sya mwene nthĩ syĩthĩĩtwe iyanangĩwa walany'onĩ ũũ, mayenda ũkunĩkĩli kwĩkwa ũtongoinĩ wa SHA kwa mĩtũkĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Kũnengane ũtw'ĩko kwa mwaitũ, mevo matangi, syĩndũ sya ũui, sya laani, katĩ wa syĩndũ ingĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩmaelesya kana walany'o wa SHA wĩthĩĩtwe wĩ mwĩw'a kwa ene nthĩ ala meũtambũka sivitalĩnĩ sya silikalĩ kũkwata ũiiti. Hii SHA ni SHA gani? Na ni SHA, na ni SHA, na neno yenyewe ni kama ya Kihindi. Afadhali NHIF tulikuwa tunaelewa, lakini hii mambo ya SHA inatutatiza, na mi naomba hiyo sauti ya mwananchi ikaweze kusikika, tuone mabadiliko mara moja, kwa sababu tusipoona mabadiliko, basi leta mswada bunge, tuseme ya kwamba SHA imalizane nayo, kwa maana hatuitaki, kwa sababu mpaka leo haijaweza kurekebika ikaweze kusaidia mwananchi wa kawaida. O ĩvindanĩ yu, nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũmantha nzĩa sya kũmina thĩna ũla wĩthĩĩtwe ndwĩkalĩla ene nthĩ wa ũiiti kumana na walany'o wa ũiiti wa SHA. Ameshindwa ama hajashindwa? Iye nĩwie SHA haiwezi billions of money. Andũ maitũ methi sivitalĩ ũkwĩthĩa kwĩ ndawa, kwĩ kyaũ. Na ila mbesa nĩw'o twĩvĩse mbesa mbingĩ katika SHA. Lakini isu syonthe, na mwĩkakengwe makwasya nĩmokũkita ufisadi. Nomo ene, nomo maĩte mbesa isu. Nomo maĩte mbesa syĩva? Nomo maĩte mbesa isu. Kwa hivyo sisi hatutaki kudanganywa ati tunaambiwa ati hospitali zenye zinafanya nini. Kwani hiyo system ilikuwa inafanya nini? Na hiyo system iligharimu Wakenya over 10 billion Kenya shillings. Hiyo system ilikuwa inafanya nini kwa sasa inawezesha pitisha pesa kwa wenye hawafai? Tunataka kusema kama Wakenya hatutaki kudanganywa na hatutakubali kufanya nini? Kudanganywa. Ũithi ũkakoma, ũimina mĩthenya yĩana ũkew'a mbĩlũ 300,000. Weteele weeiwe SHA ĩkakũĩvĩa, ũkakũlw'a SHA waĩvie? Ĩĩ, nĩnaĩvie 7,000 ĩnaĩvie. Weteele ũĩvĩwe SHA, akakwĩa, nyie vaa nĩkũĩvĩa o 100,000, yu ũketemye ngiti 200,000. Angĩ nĩ milioni 1, tĩkũĩvĩa 200,000, yu ũkamanthe 800,000. Kweli hiyo ni ungwana? Na teiwe SHA nĩyo yooka kwa mwene ũya wĩ vaya nthĩ, nĩ kenda wĩthĩe weeka ata? Nĩwasiw'a na watethw'a, nũndũ nĩtwĩsĩkĩe nesa. Mũndũ ndetonya na mũsyĩ kũvyaa naĩ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ikundi sya mwaitũ kuma vaa kĩlĩonĩ mbunge kya Masakũ nĩmatetheka na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ila siũmatetheesya kwĩyũkĩlya ũkwati kuma ovisinĩ wa ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. President William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, aiweta wĩthĩĩtwe wa ũtethyo mũno kũla kwĩ ene nthĩ methĩĩtwe ayĩvĩa ndĩvi sya ũiiti kwa kĩwango kĩla kyake. Aineena kavindanĩ kala wakomana na atongoi kĩvathũkany'o kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩwakathĩĩa ene nthĩ kwĩthĩwa meyandĩkĩthĩtye walany'onĩ ũũ kwa wingĩ, aiweta kana silikalĩ nĩendee kwaĩlya ũiiti. Lina Mosangi na maũvoo. ndongoi ĩsu ya kuma ndũanĩ kauntinĩ ya Meru kĩkalo kĩla kyatwaĩswe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie walany'o wa ũiiti wa SHA ta wĩthĩĩtwe ne ũtethyo kwĩ mwene nthĩ maũndũ makonetye ũiiti, vala ũkũweta ta ve mĩvango ya kũmaĩvĩa ndĩvi sya sivitalĩ awau ala mate na vinya wa kũĩvĩa. NHIF ilikuwa na watu milioni 7. Leo, SHA iko na watu 25.8 million kwa SHA, registered kwa SHA. Na SHA ni mwaka moja peke yake. One year only. Ile ya NHIF ilikuwa ni almost 30 years. Hii ya SHA ni one year, tuko na 25.8 million. Na nimekubaliana na hawa magavana, nimeketi chini na wao, and I must thank governors, ya kwamba mambo ya afya tutapangana, hata kama ni kazi devolved, tutahakikisha ya kwamba wale ambao hawawezi kulipa, na mtaona nitakuwa hapa na mpango next week, wale wote ambao hawana uwezo wa kulipa, tumewaorodhesha, sasa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Wale wako na uwezo ya kulipa, wale wako na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako. O ta ũu atũla mũtĩ walany'o wa NHIF ũla Ruto ũkũweta ta ũtanaĩ na wĩananu, kĩĩ ũkathĩĩa walany'o ũũ wa SHA. Mũsumbĩ aweta walany'o ũũ ta ũkwĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu na vala mwene nthĩ w'onthe ũkwĩthĩa atonya kũĩvĩa ndĩvi ii ya ũiiti. Ati sisi tunalipa 1700. Yaani percentage yetu ni 0.01%. Mama mboga 10%. Iko haki hapo kweli? Sio ni utapeli mkubwa sana? Sasa tumebadilisha mambo. Tumesema kila mtu akuje 2.75%. Mama mboga atoke 10%, akuje 2.7. Mimi nitoke 0.000, nikuje pia 2.7%. Saa hii mimi nalipa 40,000 kila mwezi. Nyinyi mnanielewa? Tumesema yule wa mwisho ambaye anaweza kulipa ateremke from 500 akuje 300. Mimi nitoke 1700 niende mpaka 40. Hao wabunge kila mmoja wao analipa 30,000 saa hii. Hao wabunge hawa 30. Walikuwa wanalipa ati 1000. Watu wako na mshahara kubwa kama hawa, na ati wanalipa 1000. Na sasa kwa sababu wanalipa 30,000, sasa tuko na pesa ya kulipia wale wengine ambao hawana uwezo wa kulipa. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyo ya ũmũnthĩ nĩ kana ũyona SHA kana NHIF nĩyo yĩna ũtethyo kũla kwĩ mwene nthĩ, nĩwĩthĩwa ndisoma maũsũngĩo menyu ĩvindanĩ ĩte vaasa yũkĩte. Katĩ wa NHIF na ũla walany'o wa SHA, nĩvo ũkwona ũtonya ũtethya mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana seneta wa Kilifi Stewart Madzayo nĩwalũlũmĩĩlye ikw'ũ na mĩĩ ĩla ĩendee na kũvukũwa kĩthekanĩ kya kwa Binzaro ti ya ekali ma kĩsio kĩĩ, na nĩ andũ methĩĩtwe mayũawa kwĩsĩla nzĩa ĩte kũeleeka kuma nza wa Kilifi na mayũka ũthikwa kĩthekanĩ kĩĩ. Madzayo eweta ikw'ũ mbee wa 30 ila syĩthĩĩtwe kũvikĩa oyu syĩthĩ na ũkonany'o o na ũmwe na maũvundĩsyo ma ũvuku ma ndĩni ta ĩvindanĩ ya Shakahola, na enda spika mũnene wa volisi kana mũnene wa volisi Douglas Kanja vamwe na ngava syonthe sya ũseseei matavye ene nthĩ nĩkĩ ũaani ũũ ũendee myaka ĩlĩ kuma silikalĩ yakĩtanĩwa na kĩlĩngĩso ta kĩĩ kũya kĩthekanĩ kya Shakahola. Benjamin Mwaka na maũvoo. Seneta Stewart Madzayo nĩwalũmĩlĩilye mbee wa ikw'ũ 30 ila oyu syĩkĩĩthĩtw'e ĩtina wa mĩĩ ĩĩ kũvukũwa kĩthekanĩ kya kwa Binzaro kũya Kilifi nĩ ikw'ũ itesa ũkonany'a na ekali ma kaunti ĩĩ o na vanini. People in Kilifi are not complaining that our people are being killed and being buried in shallow graves. They are not. And no one, no Kenyan is coming forward to say these bodies are ours, the ones which have been buried on shallow graves, or to identify. So the presumption is that these are not people from Kilifi County. These are people who are killed elsewhere and brought to Kilifi County. I'm sure, definitely, they are being transported to those areas. And who transports them? and at what time are these bodies being deposited there? Kwĩanana na Mathayo, nĩ kana ikuũ ii isokonanw'a o na ata vanini na maũvundĩsyo ma ũvuku, ta ila syakũsĩĩwe kũya kĩthekanĩ kya Shakahola myaka ĩlĩ mĩvĩtu. When you look at the issue of cult, I do not think that I would buy that. I think simply these are murders done elsewhere and being transported to that place. By who, we don't know. Seneta wa Kilifi eweta kĩndũ kĩĩ kĩendee kwa Mbinzaro nĩ kĩko kĩnene kya ũmaamai kĩũkonya ikuũ ite kũeleka kuma isionĩ ingĩ na mĩĩ ĩyũka kũthikwa kĩthekanĩ kĩno. Is kwa Mbinzaro being used as a dumping ground to hide atrocities, where people are killed and buried without trace? If so, then we are not just dealing with the Shakahola cult, but also coordinated criminals who thrive under the blind eye of those tasked with protecting us. Yu Mathayo nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa volisi na ũla wa syĩmbithĩ sya silikalĩ kũnya maũndũ ma ũseseei wa NIS kwa kũkoma wĩanĩ woo na kũsyaĩĩsya ũvuku ũũ ũendee kauntinĩ ĩno myaka ĩlĩ kuma kĩlingisyo kĩngĩ kya Shakahola kũkũsĩĩwa. How many more bodies must be dug out of our soil before you admit that there is a fundamental breakdown in intelligence and security? We demand answers from the police, particularly the IG, the Inspector General of Police, and the national government also, to explain how this horror could happen again, less than 2 years after the Shakahola massacre shocked the conscience of the world. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maũvoo asu make Benjamin Mwaka kũkonya ikuũ sya kwa Binzaro nĩmaũtũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ũmwe akasya SHA nĩ ũng'ei, NHIF ĩnatethetye Akenya mũno. Ũngĩ akasya nĩ kavaa NHIF, hii SHA imesumbua watu sana. Akasya nĩ Kyalo Kĩthome kuma Mombasa, naona nĩ NHIF. Na ĩndĩ nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Endeea kumya maũsũngĩo maku o ũndũ ũmwe na kumya mawoni kũkonya maũvoo maitũ. We wĩona walany'o wa ũiiti wa SHA na ũla ũneethaa vo wa NHIF nĩ wĩva ũkwona ũtonya ũtethya mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565 kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnathokya angĩ twende na kũmanyĩthya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT, ũvonge ũla wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, nĩwakwata mbau mwolooto wa mũvĩa wa kĩsomo wa kũkũna mũũngũ syathĩ masukulunĩ taamu wa katatũ wa kalenda ka masomo, ĩndĩ aiweta kana masukulu nĩmaĩle kwĩtĩkĩlw'a kũtwaĩĩsya mboya sya amanyĩw'a kwĩyũmbanĩsya mĩtiani ya KPSEA na KCSE. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kya kũtiĩa wĩa kya Peterson Muya, ũla ũnaĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Ũlĩlĩnzĩ, kĩla kyaendeea Machinery wodinĩ ya Thange, kaũntĩnĩ ya Makueni, Kĩtũa, o ĩngĩ nĩwenda silikalĩ kwathũkya ilovia sya masukulu kana capitation. Mũlei Mũlinge nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩu. Christopher Kĩtũa, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT kaũntĩnĩ ya Makueni, aineena nĩwaweta masukulu nĩmaĩle kwĩtĩkĩlwa kũtwaĩĩsya mboya syĩ syoka kũmbany'a amanyĩw'a moo mĩtianinĩ ya nthĩ yonthe ĩla yũkĩte. Sya directive ya ministry nĩ nzeo. Kĩtumi nĩkĩ nĩngwĩtĩkĩla kĩu nũndũ one, nthĩnĩ term two nthaa yĩ na maũndũ maingĩ. Na ĩla asyai malika sukulu nthaa kũte na maũndũ maingĩ maendee, lakini nĩtũkwĩtĩkĩlana. Lakini kĩla ndonya ũkũlya kĩvoyo kĩivatanwa. Nũndũ pastor aivoya, ndiona pena problem. Pastor aivoya, syana syende kanisanĩ ivoye. Lakini maũmbano maingĩ sukulu ti maseo nthĩnĩ wa that term, nũndũ wa preparation. Lakini imboya ti nthũku. Kwoou pastor, mwalimũ no organize na sukulu, ne kana bomb, ne kana ũsenzwa. Syana nĩsyathi ũvoya kanisa ĩla yĩ vakuvĩ. Kwentha nĩ ma AIC, kwentha nĩ ma Catholic, nĩ kana mongelwe spiritual nourishment. Nũndũ vala ve mboya, mboya yetae maũseo. Ũu nĩngũkũlya, kĩu imboya twaĩle kwekana nasyo, lakini maũmbano tũtiũmenda. Kavindanĩ kau Kĩtũa ayenda silikalĩ kwathũkya ilovia sya kũkwata mbau kĩsomonĩ masukulunĩ sya capitation kwa tamu wa katatũ ũla wambĩĩsye kyumwanĩ kĩĩ. Kĩtũa ĩngĩ ayenda silikalĩ kwĩkĩa mũvango kwa malĩu masukulunĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmeũya ĩla me masukulunĩ. Tamu ya katatũ nĩ nguvĩ. Twendaa ũkũlya alimũ mekĩe vitii nũndũ ve mĩtiani ĩtatũ ĩkwĩkwa ya vata, mũtiani wa grade 6 KPSEA, mũtiani wa KJSEA wa grade 9, na KCSE wa form 4. Ũu nĩ kũlya alimũ tũkwatene na other stakeholders, ona syana syũmbanw'e nesa nĩ kana syĩke mĩtiani. Kya kelĩ, twĩ na mathĩna nthĩnĩ wa masukulu maitũ nũndũ serikali ona yu ĩtaĩsa ũtũma mbesa sya capitation, both primary and secondary. Na tũkũlya serikali yĩkĩe vitii ĩtũme mbesa isu mĩtũkĩ, nũndũ sukulu syĩ na makoani maingĩ ma kũĩva, na nĩtũkwenda mbesa nĩ kana syonthe sukulu nĩsyaendeea. Kya katatũ, side itũ ya Kibwezi kwĩ na nzaa mbingĩ mũno, na nĩtũkũlya serikali onayo yete malĩu nthĩnĩ wa masukulu. This time, masukulu ala manakwatie lĩu nĩ maini, na twenda ũkũlya serikali yete malĩu kĩla sukulu. Na tũikũlya serikali nthĩnĩ wa relief of the same, yete malĩu nĩ kana wĩthĩwe nĩtwĩka nesa nthĩnĩ wa masukulu maitũ. Mũtongoi TV kuma Machinery Thange, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Aĩmi kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmaendee na kũkumbatĩlya ũtũmĩi wa mĩtandao nthĩnĩ wa nĩma yoo ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kũkitana na mawalyũku ma nzeve mĩtutu na kũkwata soko ya malĩu moo. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaĩte vamwe aĩmi, maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Makueni na kĩũmbanĩtwe nĩ ikundi ya kũkwata mbau nĩma ya Biba Kenya, aĩmi aa nĩmethĩĩtwe na ĩvuso ya kũthiana ũndũ ũtũĩka ũũ wa mĩtandao ũtonya kũmatethya na ũndũ wa kwĩsũvĩana na mũisyo ũla ũtonya kũkany'a na mĩtandao ĩĩ. Mũandĩki na mũsomi wa maũvoo Robert Mũtukũ nĩevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya maũvoo aa. Nĩma nĩyo ĩvĩndĩ ya mũongo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na o ũndũ ĩvinda yĩvĩndũkĩte, now'o ũtũĩka naw'o ũendee na kwongeleka, na yu kwa aĩmi ĩvinda nĩ ĩviku ya kũtũmĩa mĩtandao kwaĩlya nĩma yoo. Kaũntĩ ya Makueni, amwe ma aĩmi nĩmaminĩte kũkumbatĩlya ũtũĩka ũũ wa mĩtandao kwaĩlya nĩma yoo. Nthĩnĩ wa mĩtandao nĩtũtũmĩaa WhatsApp kũcommunicate na aĩmi ala angĩ ũkethĩa no twa share information. Na nthĩnĩ wa mĩtandao, pia no nĩnĩsomaa o kuma kwa andũ ala angĩ mena mĩtandao yoo, ngasoma o syĩndũ sya nĩma, ngona nĩ mbeũ syĩva ila iũvandwa vaa. Kwoou nũndũ wa kĩtumi kyu mĩtandao no ĩnũũtũsomethya. Ũtũĩka ũũ wa mĩtandao nũtumĩte amwe ma amũika mendeew'a mũno nĩ kũlika nthĩnĩ wa nĩma. Nthĩnĩ wa ũĩmi wakwa nĩnĩ incorporatĩte digital platforms mũno. Nũndũ ve app, some of the apps ila tũtũmĩaa tũka gain information, na pia twĩtonya kũvikĩa mũĩmi ũla mũnini wĩ vaya nthĩ. Na pia nthĩnĩ wa kaunti twa Makueni ve na ũnyivu wa extension officers. W'onthe nĩtũtũmĩaa, ithyĩ ta nĩ mũĩmi wa mũika nĩtũtũmĩaa digital platforms kũ look for information ĩla nĩtonyaa kũmĩvikĩsya aĩmi ala me vaya nthĩ matatonya kũvikĩwa nĩ extension officers. Katika kũtũmĩa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ, nĩnĩmĩtũmĩaa mũno mũno kũmanya maũwau ala me mĩmeanĩ yakwa, kũtandĩthya, na ĩndĩ kũmantha customers. Nĩnonete yĩna manufaa maingĩ nũndũ nĩtonya kwĩtha wĩna uwezo wa ũvikĩa mũndũ o na ũtesa ũmũvikĩa. Joseph Mbithi kuma ĩkundi ya Biovision Africa Trust nũkũelesya ũseo wa mĩtandao ĩĩ kũtetheesya aĩmi kũtetheka kwa mĩtũkĩ yĩla kwĩthĩwa na maũwau kwa indo kana mĩtutu mĩmeanĩ yoo. Waenda nyũmba mbingĩ nũkwĩthĩa kwĩ simũ matonya kũtũmĩa kũ access kana kũkwata maũvoo asu. Na watũmĩa nzĩa ĩsu ya kũsisya kwĩsĩla mĩtandaonĩ, wĩthĩa yĩenda yĩna laisi, na ũtĩthĩa mũĩmi kĩndũ eeteela mũthũkũmi ũsu wa serikali kana wa NGO masaa maingĩ, nĩwatonya kũtetheka kwa ĩvinda ya mĩtũkĩ na asũvĩa labda maũwau meũkĩte ma indo kana ma mĩmea. Ũseo ũtambaa kũvithĩka nthĩnĩ wa kũtũmĩa mĩtandao nĩ kũkwata masoko kwa aĩmi ala kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe mainyamaa nĩ kũla meũthoosya ngetha yoo. Nĩ mũĩmi wa mĩtĩ ya ũvanda kuma vandũ vetawa Ĩtanginĩ, Ukia Ward, Makueni County, na vau nĩvo nĩpostiaa katika Facebook, YouTube na TikTok. Natũmĩa mĩtandao ĩsu nĩthĩĩtwe nĩtonya ũkwata clients o na ingĩ kuma nthĩ ingĩ, especially West Africa, na nĩnonete yĩna manufaa maingĩ. O na ũu wĩ o vo, aĩmi aa nĩmeũkomana na mathĩna yĩla meũtũmĩa mĩtandao ĩĩ, na mũno ala akũũ mate kũelewa nĩ maũndũ ma digital na ndĩvi sya internet kwĩthĩwa syĩ ĩũlũ. Nĩna challenge mũno nũndũ andũ ma mũika wakwa aingĩ yu ateo ala maumaalaa o mavinda amwe takwa mena thĩna, o na mayĩsĩ indaneti ĩ myaũ. O na wamũkũlya WhatsApp ndamanya, ndamanya email. Bahati yakwa no kwĩtha ti aĩ nĩnasomie mũno, nasomie kĩsomo kĩnini, lakini nũndũ wa interaction na exposure, ũkesa kwĩthĩa syĩndũ mbingĩ no ngũsielewa, lakini ndiũtavya kana nĩ fully digital. Ta mũĩmi nĩ expensive, nũndũ nye vala nĩĩ ndi wifi nĩtũmĩaa data, na data no expensive, nũndũ nĩndũmĩaa o ta data ya, ũkethĩa ta within a week nĩndonya ũtũmĩa o vakuvĩ silingi 500, which means isu no mbesa mbingĩ siendete kwa syĩndũnĩ isu sya data. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nayo yĩ mũsalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana nĩyakumbatĩlya ũtũĩka ũũ wa mĩtandao kũvikĩa aĩmi na kwaĩlya nĩma kaũntĩnĩ ĩĩ. Ithyĩ twĩthĩĩtwe twĩvundĩsya aĩmi ĩũlũ wa ũĩmi, na twĩtũmĩa nzĩa sya kĩsasa ambazo syĩtawa digital. Na asya aĩmi maitũ nĩmolilikana kana nĩmethĩawa maikwata syĩndũ syĩtawa input, nĩmethĩawa maikwata mbeũ ta fertilizer, nĩmethĩawa maimbukw'a syĩndũ ta AI services, na tũendee na mbee o mĩtũkĩ nĩtũkwambĩa kwĩthĩwa twĩsanzĩthya indo twĩtũmĩa o those platforms. Ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũla ũneekiwe nĩ ĩkundi ya Biba Kenya, kaũntĩ ya Makueni, na yĩtĩte kĩkalo kya aĩmi mũsyĩnĩ wa Wote kũthiana ũndũ ũtũĩka ũũ ũtonya kũtũmĩka nĩ kana kaũntĩ ya Makueni ũtalo mũnene wa aĩmi mena wia wa maũvoo moo kũtũmĩka ũndũ vataĩlĩte yĩla meũtũmĩa nzĩa ithi, na vala Barbara kuma nthĩ mũtũi ya Uganda na ovisa ĩkundinĩ ya ETC ũkũweta kana aĩmi nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me metho yĩla meũtũmĩa mĩtandao ĩĩ. We had great discussions about technology and why technology can be disempowering. I'd just like to say that it's important for us to start to question and to be critical of technology, because there are so many powers behind technology. We need to know, where does the technology come from? Who has control of the technology? Where does our data go? Who has control of our data? And so some of the discussions ranged around the importance to come up with data policies and strategies to ensure that farmers' data is protected. Ĩla twĩka registration, ĩtwosaa maũvoo maingĩ mũno ma aĩmi maitũ. Ũkethĩa nĩtwamanya mali syoo nĩsilyĩ, maakaunti syoo, ũthwii woo, na syĩndũ mbingĩ. Nĩtwasasya ũvoo ũsu wavalũka katĩ ka nzangili kana andũ athũku, nĩkũtũmĩwa naĩ na aĩmi makyona naĩ. Nĩw'o ki nĩtwaĩlĩte kũvĩndũka na ĩvinda, na ĩvinda nĩ ĩviku yu aĩmi kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa kwaĩlya nĩma yoo. Ateo ve na vata yĩla meũnengane maũvoo kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩĩ kũmanya ala meũnengwa naaũ, metũmĩka kwĩka ata, namo metetheka ata. Kuma Wote, kaũntĩ ya Makueni, nĩtawa Robert Mũtukũ. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Ilovi kwĩw'ana kwĩkĩa iko mũtalatala wa kũmwĩnũkya Gavana Johnson Sakaja na mũnini wake James Muchiri, yu ũkunĩkĩli wa ikundi ya Center for African Progress, CAP, wĩonany'a kĩlungu kya 92 ĩũlũ wa 100 kya ekali ma Ilovi maikwendeew'a nĩ silikalĩ ya oyu ya kaũntĩ, maiweta iyĩthĩĩtwe iimathũkũma na kwĩanĩsya mawendi moo. Ũkunĩkĩli ũũ na ũla watwaiwe, kana ũtwaiwe katĩkatĩ wa matukũ 23 na matukũ 25 mwei ũũ, wĩonany'a no kĩlungu kĩnini kya 6 ĩũlũ wa 100 kya ekali ma Ilovi ala mena mũĩkĩĩo na ũtongoi wa Gavana Sakaja. Ĩngĩ ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a kethĩwa kula sikatwaĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ, mũmbunge wa Embakasi ya umĩlonĩ wa sua Babu Owino nĩwe ũtongosya kwa kĩlungu kya 37 ĩũlũ wa 100. Who feel that Nairobi is headed in the wrong direction is 92%. So we did a sample of 5,000, and what we do as a company is to increase the number of people we interview so as to make sure whatever we get as the results are as reliable as possible. So 92% of the people we sampled felt that Nairobi is headed in the wrong direction. So obviously they're not interested, I mean, they're not excited or happy with the kind of leadership that is being exhibited. Out of 5,000 people responded in this study, 1,850 or 37% felt that Babu Owino can be the best governor if given a chance to lead this county, followed by 1,750, which is equivalent to 35% for Dennis Waweru. And then we have Sakaja getting 750, which is 15%. Vau nĩvo twĩkĩaa ngithĩlo maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, saa 3:30 syaũngama, nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya. Nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.